Préparez-vous pour l'explosion des prix ki pe vini pli devan. Lexplozion pri ki pe vini pli devan, la seki zot pe trouve, se zis enn komansman. Kot tou dernieman, mo finn trouv enn post lor Facebook kot bann la pe dir ki dolar, roupi finn depresie vizavi dolar par 4%. Alor ki nou pe trouv pri, nou pe trouv pri finn monte 40%, ziska 40%, sertin prodwi, e pou ariv ziska 400%. Voici enn demonstrasion koman pou ena enn explosion de pri. Préparez-vous d'avance, pou ena inevitableman, pou ena enn explosion de pri. Premie fakter ki determinn enn pri, enn parmi bann fakter pli inportan, se konbien deviz ena lor marse. Par exanp, si nou ena zis 10 dolar lor marse, e osi nou ena konbien de prodwi ena lor lemarse. Fer koumsi nou ena 10 prodwi. Tou similer, tou idantik, valer egal. La, seki nou pe trouve, purchasing power, 1 dolar, li pou kapav asete enn prodwi. Mintnan ki nou fer, si nou azout dolar, a sak 1 dolar ki nou pou azoute lor the market, nou pou trouve nou pou ena 1 dolar anplis. Donk, pou aste sa mem prodwi la, nou pou bizin 1.1 dolar pou nou kapav worth sa enn prodwi la. Si nou pou azout 2 dolar, li pou fer parey. Si nou azout 2 dolar, li pou vinn 1.2 dolar. Ok? Pou nou aste enn prodwi. E parey koumsa, si nou pou azoute oubien retir prodwi isi, par exanp, si nou azout, nou ena 10 dolar, nou azout enn prodwi isi, plis 1, e so worth, pou nou kapav gagn enn prodwi, so nou bizin 0.9 dolar. Ok, sa se enn fakter tre inportan, se konbien fiat currency ena lor market e konbien prodwi ena lor market. Sa enn fakter tre inportan, enn kriter tre inportan ki determinn lepri. Parfwa, kan ou pe trouv leprodwi pe diminie, ou pe trouv prodwi pe diminie lor market e ou trouv pri pe monte. Ou trouv pri pe monte, lerla sertin dimoun zot reaksion, zot pa pe konn larealite ki pe arive. Mintnan, ena enn lot fakter ki di, sa personn pa finn explik nou, okenn politisien, ni labank, ni dan lekol, ni dan kolez, ni dan liniversite. Sa bann la kasiet nou. Mo pou explik zot sa atraver enn triangle, enn triang. Ok? Enn triang, vwala. Sesi. Ok, isi nou ena dolar. Isi nou ena roupi. Ok. Apre isi nou ena bann prodwi. Ok. Bon, mintnan, li pou difisil pou mo explik zot, pou tou dimoun konpran. Lor up to scale, up to scale, konbien dolar, konbien roupi vizavi konbien dolar, pou bizin fer bann calculation, me zot kapav fer calculation la. Me mwa, mo pran li koumsi nou ena enn currency apel A, avek enn currency apel B. Ok. Ok. Mintnan, fer koumsi nou ena 10 isi, 10 currency A, ki li worth, e nou ena 10 prodwi. Nou ena zis 10 prodwi. E sa 10 currency A la, li worth 100 currency B. Ok. Mintnan, dimoun pe dir koumsa ki roupi finn depresie par 4%. Donk, seki bann la pe mean, seki nou pe bizin aster pou ekivalan a 10 currency A la, nou bizin 104 roupi. Vre pa vre? La, nou pe assume ki nou ena 10 currency A, nou ena 10 prodwi. Me malerezman, sa li pa koumsa. Sa se enn ilizion. Nou pe viv dan enn gran ilizion. Mintnan, vwala larealite, kouma li ete. Ok. Nou ena nou roupi, nou ena dolar. Apre nou ena prodwi. Ok. Seki finn arive depi pandemik, plandemik plito, depi plandemik, seki si nou ti ena, par exanp, si nou ti ena 100 dolar, dan Dan lespas sa pandemik la, bann la, seki bann la finn pe explik nou, zis dan linterval la, finn 35% dolar ki ena lor market finn inprime dan sa linterval la. Donk, dolar finn ariv 135 quantity. Product ti parey, fer koumsi product ti ena zis 100 product, parey. Ok? Ki finn arive? Nou al li lor, donk, dizon li ti 3800, 3800 oubien 3900, ok? E valer dolar roupi. Kan finn ogmant lakantite de dolar isi, sa pa finn deklare sa. Nou pa finn, si nou ti gard nou valer par rapor a kantite prodwi, ki ti pou arive? Dolar ti pou oblize bese pou nou. Donk, dolar ti pou bizin bese par minimum 35%. Minimum 35%. Me non, par mazik, ou trouve par mazik, bann la, zot, kan isi finn ogmante, e isi osi, bann la finn ogmante, finn, mo panse finn ariv plis ki 40 roupi. Plis ki 40 roupi dolar. Seki finn arive, anmemtan ki bann la finn inflate isi, nou osi, invizibleman, bann la finn inflate. Mintnan, se pa zis sa le problem. Le problem, le gran problem, se ki de zour an zour, prodiksion e distribision pe diminie de zour an zour, pe vinn 99, pe vinn 98, pe vinn 97, de zour an zour. Se pou sa ki ou pe trouve bann fre bato, bann rate, li pe double, triple. Li pe double, li pe triple. E anmemtan ki mwa, nou pe explike, se bann prodwi, zot prodiksion e zot distribision pe diminie. Isi, ou pe trouve bann la finn inflate. Zot finn inflate sa kantite dolar ki lor le market par plis ki 35%. E nou, nou roupi, olie ki nou gard nou valer lor product, nou finn parey nou osi par mazik, si bann la azoute isi, isi, zot azoute, me si nou azout li ansam isi. Bon, bann la azoute kouma isi, nou azoute isi. E ainsi, seki finn arive tou dernieman, se ki si, kan bann la finn azout sa 4% la, sa 4% ki zot finn azoute lor roupi la, donk, zot finn inflate nou cash par rapor avek enn cash ki pe deza inflate. Boukou plis ankor, boukou plis ankor. Seki bann la pe fer nou vini, zot pe fer nou vinn pli mizer par rapor a lemond. Donk, bann la finn depreciate nou, zot finn depreciate nou currency avek enn currency ki finn deza so valer finn bese dan lemond. Ou pe trouve ziska mem Lasinn pe rod al fer enn cryptocurrency pou ki zot kapav bypass dolar. Zot kapav bypass dolar, ou pe trouv Larisi osi pe al dan mem direksion. Plizier pei pe, dolar pe al vinn, pe sorti cash, pe vinn trash. Se pou sa ki mo pe dir zot, prepare, prepar zot pou pri pou ogmante ziska pa, pou lemoman, olie ki, se pa 4% ki nou bann prodwi pou monte. La, an se moman, nou trouv ena prodwi finn mont ziska 40%. Prepar zot, ena prodwi pou mont ziska 400%. Vwala, se enn explikasion. Afin ki zot kapav prepar zot mem, mantalman, emosionelman, spiritielman. Bann pri pou res monte, pou ale. Okontrer, se aster ki pri la pe koumans monte, e zot pou trouv sa pli devan. Donk, prepar zot pou enn explozion pri ki pe atann nou pli devan. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.